Matan mo lang ako left. Looking Matan mo lang ako. yung... Sila. Yo, everybody go. Wait lang. Tumbang sila ha. Yung sa south naman, sa south ng tama. Tumbang. Control side. No, wait lang. Just hold. Wait lang. Titignan ko lang. Durano. Kambas. Looking cut through. East gate. On the gate. On me, knock round. 5, 4, 3, 2, 1, ano. Hit. Kambak. Tep. Sila. Kambas. Ay, putang na napindot ko. Kambas. Naglalag ako. Kambas. Notice. May bad. Kago naglalag ako par. Di ko alam bakit. Yo. Bam. Careful. Heal up. Kamis. Get LT. Is muna kayo lahat. Get LT. Tama doon sa club. Sama muna kayo sa club. Hindi, wag. Nandito ako pa. GG nga. Wait lang. Kambas. Uy, ang ganda mga rock baller na yan. Kambas. Ano yan, walking in, pwede tayo Kambas. Sige lang. Kambas. Gate. Sila. Careful. Sige, heal. Go east na. Knock down. 5, 4, 3, inside. 2, 1. No. Hit me. No. Pat south. Boy ako. Kambas. Boy. Kaya niya mag-regear. Kaya na. Sila. Hindi ako nakapag-video. Inantay ko nga sila pumasok. Kasi alam ko doon sila magpupush, mag-engage tayo. 3, Wala tayong RB, wala na tayong RB. Like, Diyan lang. for good, wala nang RB, wala nang... Kaya mag-heal, Lex pa lang. Dito ako sa ibaba. Autopods pa ganun par. Medyo mabagal healer natin ngayon ah. Sorry naman. Heal. Kaya pa ba? Kaya pa mag-kill eh. Kaya pa siguro. Kaya po. Sabay-sabay tayo boy. Wait lang. Careful, don't slow. Di ka na push again. Yo, kamis. Kamis na. Kamis, push through, pass. Look at me, knock round. 5, 4, 3, 2, 1, hit me. Kambak, pass out. Kambas. Sila, kambas last. Walang na-damage natin pa. Kulang na nga. Trinay ko Boy pa si Lorem? Ay, wala na si Lorem. Pabalik Wala sila. na yung mga- Wala na mga Gucci DPS man. Wala ba nagamit natin? Hindi, okay lang yan. OC naman tayo eh. Na-engage din ako eh. Hindi ako nakapitol. Oh, shit. They gotta push, mag-south kayo. They gotta push this one din. They gotta push. Mag-south kayo. If they push, they go south. Wait lang. Wait lang. Parang sila. Yung come north. Let's try to hit him. Ikaw lang. Messi. Bumalik na naman siya. Wait lang. Kambas. Pwede cleric ka wala. Kamis na. Pwede cleric nyo? Pwede cleric ako. Kamis na. Going back sila. Kamis na. Wait lang. Kambas. Yung nag-Jericho. Wait lang. Careful guys, one kill. Careful. Huwag kayong ma-attack. Just spread lang. Nata tayo nito. Nasaan na kayo? Bomba. Sila. Oh my god, na-cleric ako. Lili. Ako lang yun. Dulo lang yun. Di kayo mamamatay doon par. My bad. Reset. 80 seconds yung cleric ko ba?
Just stay. Walking in stove oh. Okay lang. Just hold kayo dyan. Just hold. I'm gonna say, okay. Yo, engaging. I think that's fake. That's fake. Galing ng cutthroat. Wala lang. Okay lang. Come out. Come back west. Mag-grab pa round. Dede. Soldier. Engaging. Wait lang. Come west. Engaging. Careful. Engaging, ha? Just stay. Lag wala. They still got engaged, ha? Careful. Wait lang, come west. Pass now. Deep on the gate now. 5, 4, 3, 2, 1 now. Hit mid now. Biscam. Roll this guy. Come west. Come north. Bam. Nice. Bomb ready. Just hold. Come north. Go north. Reset kayo dyan. Guys. Reset. Ready cooldown, cleric. Lorem, bako balik kayo, par. Halo na. Hindi yan nila. Hindi, may ano dyan. Balik ka dito sa amin, ano, ako. Sabay ako dito. Ito. Careful lang. Silang. Buhay kayo dyan. Ang healer din dito. Just spread guys. Hindi ko hindi ka nag-road. Gago, may ganker nga. Asol. Sige lang. Kaya niya ata yan. May healer kayo, di ba? Tapos lang kami dito, 4. Dami namin nagawa. Silang. Makakabot kayo dyan. Oh, shushan. Silang. Gago, malitis mo yung ano. Makakapagsang. Tara. Nasa ka na, Lorem? Teka, na-dismount yung ano, healer. Sikin. Bago po yung daming ganker dito, boy. Yung isa na ako. Sige, tara. Come west. Iwan niyo yung healer. Sabi ganun eh. Wait, Maloko. It's okay. It's our castle. Wala. Dito na rin trigger ng cutthroat. Hindi na pwede si Mix eh. Right to look. Wala nang silver. Okay wala dyan. nang digit. Sa ano? Sa first gate ah. Ang harap na harap. Okay, dito lang. Yo. Wait lang. Careful lang, just north. Sige lang, regroup mo na. OC na kayo dyan, OC, food check na kayo. Hindi pa nag-OC food check. Gate kaya first gate. Oh, first gate. Tapit. Gucci palas ka na, Ochi. Ay, wait lang. Wala pa. Sila eh. Sorry. Concrete na. The soul. Kalay, pahingi kalay. Sa kalay. Wait lang. Ano ako? On combat. Asa ka? Wait lang. Patanggal ako combat. Looking yung CP ah. City look yun, careful. You're trying to counter. Ayun, yun. Just hold lang. Dikit lang ako sa wall. Wait lang. Yo, they looking. Wait. Don't look out yet. Yo, come southeast now. Everybody go southeast now. South. Find me on the ground. 5, 4, 3, 2, 1. No. Hit me. Nice one. Everybody go north. Pat. Dep. Kaya ako patay. Everybody go north now. Go back. Survive. Nice. Nice. Go lang.
Ano Lang, ko just hold, just hold. Yo, bam, def, pats. Wala. Walang heal. Oh my god, bro. Why? Hindi, boy, kanaw pa. Ay, sino? Ano, chill, Lorem. Heal Wala na tayo. mo na. Heal mo na. Go west. daming huli doon. Mata. Wala na kayong healer ah. Wala na. Gago ka naman. Lex, why naman ganon? Kamis. Pag ganun guys, kapag mag-engage sa loob, huwag yung pilitin na bumalik sa gate. Hindi Oh, ako chill lang bumalik. kayo. Mag-gold muna kayo. Mag-hold Hindi na ako ako sa bumalik. bakit ako yung sa Tinulak input ako, na mamaya. Kamis. Dismount. Careful lang. Ready defensive. Sabi tayo nag-def. Should be up in 5. Walang pats na. Wala na akong pats din. Sige lang. Akira, tell me, Akira, slow down. Go north. Stay north. Engage. Alam niyo ba, tinulungan tayo ni Tokhang? Yung perma na yon. Si Tokhang yun eh. Nag-thank you nga ako sa kanya. Sabi ko, ikaw ah. Hold. Just hold north. They might push north. Careful lang. Careful lang. Hit ko din. Mga solo bomber dito. Adun tsaka ano pa, demon pang. Dalawa. Ah. Naghanap din ng giga. Wala nang gigawas gas, nag-reach ka lang. Hit giga. Yes. Come together, guys. Balik ka second gate. Live. Wait lang. Yo, guys. Go north. Walking na sila ah. Double OC, guys. Double OC. Wait lang. Come west. Everybody go west now. Pinch, may down zone pa sila. Sila. I'm looking. Diyan lang kayo west. Hold. Huwag yung masyado. Titingin na din Just sila. hold. Ano, pantay na natin. Careful lang. Nakunti na sila. Ready to click lang. 27 sila, 23 tayo. Dito sa kabila. Yo, kamis. Yo, go. East, go. Yeah, go east. Regroup. Isang party doon na cutthroat pre. Kamis. Come back, defend, go defend. Defend, come back, defend. Engaging defense. Abangan ko to. Pwede pag nag-engage sila, pwede tayo sa deep tayo. Backline na lang. Ready. Come south. Yo. Sila. Sila. Come north. Come north lang. Sila. Ready west now. Sige lang, come north muna. Hold lang. Everybody push now. West. Pass now. Everybody looking on me, knock round. 5, 4, 3, 2, 1. No, hit me. No. Everybody go east now. Come back. East. Pass. Patsipini. Dep. Come north.